Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Afdalus sa'adati tulul umri fi taatillah. Pangulée tanyoe janjongan alam, geubi saboh keuputusan nyang pasti untuk tacapai keumeunangan nyang luwah dan panyang di akhirat terkait pada umu. Kheun Nabi, kebahagiaan yang paling luwah dan sangat besar itu, kata Nabi, tulul umri, panyang umu. Panyang umu dalam taat keu Allah. Panyang. Nyoe panyang nyoe keuheundak Nabi, kon keuheundak tulisan buku. Sebab istilah bahasa masyarakat, sidroe ureuëng umu 40, sidroe 50, sudah pastilah panyang lam 50. Tapi bisa juga dalam hadis Nabi, panyang umu ureuëng 40. Ya, dan ada teka-teki, teka-teki hikmah. Lagée semacam teka-teki ureuëng-ureuëng seniman. Satu tambah satu sama dengan dua. Kalau dijumlah memang sebenarnya. Tapi kali ini coba engkau terka. Satu tambah satu sama dengan tiga. Coba. Nyan teuk meurumpok nyan teuk idéh bak jih kupi nyan teuk tapeukeulah nyan. Nah, kembali teuk bisa saja umu 40 bak Nabi cukup panyang. Mari kita pelajari. Geukheun lé ureuëng-ureuëng meudoa, "Allahumma tawwil umurana." Wahai Tuhan Po kamoe, neubi usia kamoe panyang. Makna jih, nyan le keubajikan. Lagée na sidroe ureuëng masa Nabi Daud, aneuëk muda jak cok peulajaran bak Rasulullah Nabi Daud. Trok malek mawöt. Geukheun lé malek mawöt, "Daud, nyan aneuëk muda nyan kan 7 uroe teuk umu. Lheueh nyan maté." Nyan kheun Nabi Daud. Nyan kheun malek mawöt. Geubileung lah, karena nyan bertemu Rasulullah ngon Rasulullah. Malek mawöt Rasulullah, Nabi Daud Rasulullah. Jadi geubileung ka trok bak tujoh, hana goh meuninggai. Nyan kheun Nabi Daud. Han mungken meuleset, karena nyang peugah Rasulullah, utusan Tuhan, cocok nyawöng. Nyang deungoe utusan Tuhan, ureuëng beuisyarat keu umat. Geujaweueb, "Aneuëk muda nyoe," kheun malek mawöt, "kon hana maté. Ijih watée teubiet bak droeneuh di meurunoe iéleumé syariat, na meuseudeukah." Jadi meuseudeukah geutamah umu 30 thon. Nah, ni. Nah, jadi tanyoe peugah uroe nyoe, harta nyang paleng barokah. Keuneuk takheun tanyoe, "Wa barik lana fima a'taita." Neubi beureukat keu kamoe, ya Allah, pada rezeki nyang neubi keu kamoe. Amin. Nyoe, ya Allah, kheun tanyoe. Kiban muphom barakah jih kan, barakah harta tateumé jalan nyang beunar. Nyang ka meugah kan jalan halal nyang beunar. Aneuk miet dupu nyang pilih dong tuha. Saboh sudut barakah jih beunar nyoe lagée anjuran Tuhan. Hana lé geupeuriksa uroe dudoe. Keupeue ka mita rezeki beunar ka. Dan nyang itu satu barakah. Kemudian barakah nyang keudua, tateumé menjadi pertama akhirat. Tapajoh tanggui, tabloe kendaraan, tajak ibadah keu Allah. Itu barakah nyang keudua. Barakah nyang keulhèe nyang leubeh, 'oh lheueh seb keubutuhan tanyoe ka tapajoh keuluwarga bajée nyoe jih, rumoh-rumoh ka cukup, na mantong leubeh. Arti leubeh, si hana tapajoh ka lheueh, nyoe ka tapajoh pih na leubeh hana lé. Leubeh khusus gara-gara hana lé tapajoh ka seb, hana tanggui ka seb tanggui. Ka hana lé tabloe rumoh, ka na rumoh. Itulah leubeh. Leubeh itu jadi pertama akhirat. Artinya, tamé sebagian. Lagèe uroe nyoe. Uroe nyoe panyang umu nyang pertama, tabeudôh beungoh, taseutén droe, tatempuh undangan Allah. Tempat nyang paleng ridha masjid. Ya. Dan harta nyang paleng mulia, ya, harta nyang taba sajan, uroe nyoe sira tajak tamé péng BU keu masjid. Keupeue? Kadang soe teupeu maté di poh 11, hana sibaroe nyang tahu uroe nyoe. Ka geuna biyeu harta nyang jadi pembela. Itu barakah. Teuma meunyoe na leubeh, tabloe ju keudè, tabloe ju lampu, tabloe ju dalam bank, segala. Nyan kon beureukat nyan, meucut-cut. Makin le baina, makin le pu geutanyoe. Teuma tian paten, di meurumpok boleh tutu tu. Mandum meurumpok geutanyoe boleh tutu. Jadi, tamita rampok, nyan beureukat harta. Ulang. Itulah umu panjang, karena udeb lam zaman dari nol bergerak ke 1 detik, 2 detik, terus bergerak sampai 1 jam, sampai 12 jam, sampai 20. Nah, jadi beureukat umu setiap detik yang bergerak na pada porsi amal. Na teungoh taseumbahyang wajéb, na teungoh tadeungoe beuet, na teungoh tajak bak mak teuh, tajok eungkôt, na teungoh ureueng sakét. Itu detik. Semua itu dalam amal, itulah panjang umur. Kalaulah tabilang umur belum, tapi bisa mencapai lebih 100. Kenapa? Sebab setiap detik terisi. Itu yang dari detik nol bergerak, detik-detik bak warung kopi. Teungoh tabicarakan bisnis, teungoh tabicarakan hal laén, nyan mandum-mandum nihil. Umu terpuruk, tawoe masjid, tawoe seumeujid até ka geuazan. Tateubiet até ka lheueh geusaleuem, han tameudoa keudroe teuh, han taikot doa ngon imum. Nyan peue ka takeureuja? Gata bohong. Nyan dak na umu meu-60, 70 lagèe tibèe jih. Maken tuha, maken gu, maken tabeue. Tamat gatai, tajieb tabeue. Nah, nyan jipike beugöt. Bèk hana seujalan doa tapi takheun, "Allahumma tawwil umurana, ya Tuhan, ya Allah, neubi umu lôn beupanyang." Teungoh masjid teumpat tapanyang umu tatem teubiet. Nyang penting ta-iktikaf. Iktikaf umu panyang. Ya, uroe nyoe seng. Andai kata Allah geupisah roh tanyoe uroe nyoe, eunteuk saat teuk barangkali bak tawoe nyoe, ibadat umu ka na jamaah, ka na iktikaf. Ibadat harta ka itamong lam caleng. Hana meusti caleng nyoe, pokoknya keu masjid. Ibadat mandiri nyoe kheun BKM. Kiban ibadat tadi? Hai, tasumbang lah, 5 ribèe tapéng keudroe. 5 ribèe taseudeukah keu listrik, bayeue rekening ie listrik, na roh tanyoe. Bèk tanyoe taudép ateueh seudeukah gob mantong-mantong. Cobalah tanyoe tainfak keu ureueng laén. Bah péng 10 ribèe, 5 ribèe untuk ie droe teuh, listrik droe teuh, kipah angén droe teuh. Nyan mandiri. 5 ribèe teuh keupeue? Untuk seudeukah keu jamaah-jamaah nyang laén. Itu tercatat. Apa itu sih? Allah walakin yanzuru ila, Allah melihat hati. Kenapa program itu? Memang ya, itu akhirat. Pat tagalang beulanja nyan? Jih jamoe akhirat. Nyoe peureulèe tapeurhatikan lôn tuan sahabat tanyoe, insya Allah ngon rahmat Tuhan, boleh kasih Allah, tanyoe ka menjadi jamaah nyang neupeumulia lé Po. Bèk talé tak peuhina droe teuh. Bèk lé teungku damé. Allah ka geuangkat derajat tanyoe. Sampai geuundang keu masjid, taba bacut peuhina keu masjid. Nyan ngon bèk surot lé nyoe. Tanyoe ka neubeuet sidroe ureueng mukmin, neupeumulia ngon taufik, neuboh keuneuk, tika teuingat. Oh, bukan dari poh jih, ya, hidup lé, ya, tika teuingat. Itu Allah mengetuk hati. Bawalah harta sedikit. Nah, nyan ban teknik akhirat. Kembali tu, pola udép nyang paleng terpuji hanya dua. Ya, meugah sampai lagèe tujong piôh akhirat. Terpang-pang baliu ke akhirat. Saboh tanyoe hubungan ngon Allah jelas, bak nyang wajib na tanyoe, bak nyang sunat na tanyoe. Itu hablum minallah. Kedua, karena udép tanyoe bermasyarakat, ya, kan makhluk seni, makhluk sosial, ya. Na gob laén meuguna tanyoe keu gob laén. Tiep uroe beuna seulanya. Teuma cara guna jih nyang leubeh lumrah, tanyoe tapeurunoe agama keu gob. Dari nol alif ba sampai kepada ilmu yang tinggi. Yang kedua, jalur yang paling mudah, sosial. Lebih enak para pejabat. Pejabat tinggi, la yaumun min wali adilin khairun min imamati arba'ina sanah. Siuroe keurajeuen pejabat tinggi deungon adil, 40 thon tapula pinggui dan sembahyang dan sedekah, tetap lebih hebat satu hari pemimpin yang adil. Tapi sebaliknya, pemimpin, pejabat yang hana adil akan terbelenggu tangannya di di batang lehernya. Ya, na keubalikan jih. Nyak ranté nyang na ka meutaron jaroe bak takue, hana soe bela keupada Rasulullah. Miseue na puasa, tidak mampu karena bukan jalurnya. Na puasa hai peugla. Na seumayang jamaah pun tidak mampu dia. Kenapa? Sebab lain organ, lain doktor, lain alat kerja. Siapa juga yang melepaskan? Yaitu adilnya. Adilkah dia dalam hari-hari hidupnya? Ya, lepas. Kalau tidak, tetap terbelenggu. Nah, kembali itu, yang lebih lumrah berbuat baik ke orang lain, pejabat, orang kaya, orang alim, lé droe kan. Ureueng kaya sosial. Rugoe sabe kaya, gob tagun bu ngon aneuk, gobnyan jok breuh. Allah Rabbi. Mupang-pang namanya di langit. Hadirin rahimakumullah, ureueng kaya awai tamong syeuruga. Meusapat na ureueng kaya, ureueng alim, ureueng syahid, ureueng haji mabrur di dalam pageue syeuruga. Miseue keunoe kan, ka blah noe pageue, gohlom lam meuseujid, ka na bacut keuliok-keuliok dawa keu ureueng syahid. Nyoe bèk droe lé kudun dalam syeuruga. Droe puan lôn lé. Rôh darah aku peugah agama. Droe puan jujok seudeukah, seudeukah pana na meuhèk dan. Puan jeuet jaweueb péng jok-jok. Piôh trok droe. Ha, pane jih kan? Ikèe macam-macam donya jih, kubantu nyoe, kubantu jih hidup. Meukeurau kana kucok gaji. Peujeuet keu anu kèe lé pun. Ka dawa. Kheun lé Allah, hai malaikat, aci jak damé nyoe sai kai pat ka keuliek-keuliek bak pintoe syeuruga. Treun deuh deng kita pui meudan lam donya. Ka buta nyang syeuruga. Hai lôn tuan hai, ngon Rasulullah nyan jaroe lôn mat peudieng. Sehingga lôn maté that kafé. Janji Allah ngon Rasul, tamong syeuruga, maka wajar lôn tamong syeuruga ilèe phon. Pat tateupeue mé gata nyan. Hai geupeugah lé gurèe, "Oh, ka keuh hanjeuet meunan, teuh hana adak gurèe." Ha, keuh beuna adak gurèe, payah gurèe lé tamong. Meunan-meunan laju mampu keunan teuh teuh peugah ngajian tawoe. Keusimpulan kheun Tuhan, kheun ureueng alim, "Wahai Allah, ya Rabbi, po lôn. Ilôn hana mampu lôn keumbangkan ileumèe, meunyoe hana geudukong lé donatur-donatur. Lôn seumeubeuet ilôn na balèe geubri péng lé ureueng kaya, geubloe breuh keu lôn, geujok yum sie meugang ilôn. Meuhana geuh nyan pih na, payah lôn ék u lôn, ya Allah, Tuhanku, hana teumé jak ileumèe bacut." "Shadaqa abdi, benar hambaku," kata Allah. "Meunyoe meunan cok si kaya lé, tamong syeuruga, laén barô likot." Itulah yang super, dua golongan super di akhirat. Ureueng alim itu makhluk sosial, dia manfaat orang lain. Orang sosial juga, kena rugoe, gob jih kupi, pami depu dan. Banyak lé. Dikiram je bodoh. 15 jok lé. Dan kini kiram, kali bayu sa bayu. Ho ka geujak. Bak Tuhan ka tuléh jih mé dosa dan bayu. Jadi, ureueng-ureueng sosial, tiep uroe rugoe, igob tiep uroe, itu super udép geuh nyan lam donya nyoe. Ngon Allah bèrèh, ngon ureueng bèrèh. Sidroe mantong jeuet uroe. Itu harta barakah. Deungon caci inoe kiban makna barakah. Peue barakah haba masyarakat, nyan haba cangkok. Ureueng tanyoe meunoe kheun, dasar ureueng-ureueng. Kai bloe keudè nyang supermarket jih, 1,5 miliar kheun. Beureukat that rezeki. Bohong kan. Nyan na teupeu ban na kheun. Ih, mantong. Kadang si ata idéh ata lam kulkas. Jak bloe. Peue beureukat, bèk neukheun lé nyan, deng bak lôn lé meuneukheun. Nyan meunoe takheun, ka meucaru jih lom. Ka meutamah taron jih saboh teuk, ipat taron saboh ipat keuruku, pi minimarket cit. Nyoe taron nyoe rayeuk. Nyan jeuet takheun, tapi bèk takheun deh nyan. Tapi meunyoe bahasa jeulaih lagèe nyan, bèk takheun beureukat. Karena barakah nyan bahasa agama. Takheun ngon tujuan agama, taboh makna lagèe heuet agama. Nah, keumbali, panyang umu kheun Nabi, bahagia nyang paleng puncak di akhirat, panyang umu. Kali tadi tanyoe, udép nyoe lam masa per 1 detik sehingga sijeuem, sehingga puluhan tahun. Ka keutai detik. Nyan deh, nyan teupeugah panyang umu. Abang geuhôi gobnyan malam. Peugah, geunét geuhôi jok istirahat ngat lega badan teuk, mangat mudah bergerak suboh. Satu amal. Gobnyan deungon. Tapi lam buku amal akhirat. Kenapa itu? Sebab program kerjanya di hati. Allah memantau hati. Ikheun lé ngon, Beleno watèe jikupi dua nyan teuk. Gaya hana buah, lôn baloe lé. Ya. Padahai geukarat goe ngat seb éh meupeuet 5 jeuem, ngat awai jaga teungku suboh. Nyan satu amal. Na geuéh meupeuet jeuem lam pahala. Itu umur panjang. Ya, ni. Keumudian geubeudôh geumanoe ngat lega badan, ngat fit badan keu Allahu Akbar. Keumudian geucok pakaian sah geusok, geuniet geujak bak undangan Allah. Jangankan Allah undang, ureueng mantong tasok cit pakaian. Apalagi Allah, nyang Allah geuniet kalon nikmat nyang ka geujok bak droeneuh na tapakai bak jalan ridha, ada tapakai. Benar adanya rezeki barakah. Keumudian tajak, nyoe peugah nyang buet tanyoe jinoe, ngat tateupeue Allah that ka neupeumulia tanyoe, bèk lé tasurot na ka neubeuet deurajat. Ka geupeuduek bak jôb, bèk talakèe duek bak pangku panyang. Isi peumeurintah. Ya, nyoe jôb, jôb 2M nyoe. Ya, keumudian tajak, tatarek péng 10 ribèe lam keupeue, kadang maté enteuk. Nyoe keuh hareuta, ya Allah, nyang jeuet keu bèe lalong, plak, pluk dah jolok. Begitu tamong, plak dah jolok. Tamong keu saf, Allahu Akbar. Assalam, iktikaf lillahi ta'ala. Na taduek meuteujeuem, umur panjang. Harta barakah, umur panjang. Itulah teknik mainnya. Belajarlah. Ya, meunan sabe teupuji. Keumudian trok keunoe, pakon tasaja han tawoe, tapreh duha. Kadang na, tapi bit-bit uroe, nyan droen sampoe ilong han tanggong. Lé pun tapi au man. Golé di uroe ukuran sikrek tamé meudan nyan han sah duha. Nyan pun niat keucu kan. Tanyong lé balong barang apa. Kon geude kabu, beurôh nak peugah. Teubun ada enoh roh. Ka ureueng bloe sie saté sikrek, tapi asoe man sikrek sat puré kon kapah. Padahai puré saté sikrek tapi lhèe krek kapah bèk oh bak ujong asoe. Ya, beuasoe mandum beumeudroe asoe. Nyan miseue, tasengaja miseue na, daleh pih na tuan galak. Geusaja geuduek han geuwoe lé. Peue nyang geuduek na meutadi-tadi keudroe. Kadang si geuéh-éh keudroe na dayeuh. Tapi peue na pernah tinggai geuseumbahyang, geupreh duha umur panjang. Geuwoe inan geujak mita raseuki, peue geuniet, "Ya Allah, uroe nyoe meunyoe na lé droe anugeurah raseuki lôn glah keu nafakah keuluwarga, neupeusinggah ya Allah." Untuk memudahkan ibadah lôn tuan, pernah geujak u keudè, rab geureueng beulati. Plu lagot, po pajoh beulangkot, po nyang ka jeuet tawoe karab lé u, pru. Hana nyang teuboh. Hana saboh detik nyang gagal udeb geuh nyan. Karena udeb ngon wahyu. Ilmu itu wahyu. Maka mulia ureueng pat karena ilmu. Kenapa ilmu? Wahyu Allah. Harta hana nyang curang. Kalaulah tinggal sedikit buat anak, barangkali nyan na tinggal pun terpuji. Kepada anak pun terpuji. Maka untuk dana keubah harta mengalir pahala, bi ileumèe lé keuneuk miet. Karena ileumèe takeubah harta baru berfaedah. Tanyoe mantong berjalan pahala. Di dalam kubu, di doa jih, di modal tanyoe keu jih, di ileumèe tabi keu jih. Nyan udeb terus menerus dalam amal, uroe malam. Nyan umu panjang. Nyan keuh lôn peugah ngon hadirin rahimah. Meunyoe takeubah atra keu aneuk, buah aneuk lôn tuan, buah aneuk barang apo, meunyoe hana keubah ileumèe, jih jahat. Meunoe pandangan lé Nabi. Nyoe aneuk nyang berbahagia ngon tanyoe, ikheun bak tanyoe, "Pak, droen ka tuha, neuwoe kheueh keudè-keudè nyan meusaboh." Keudè peue? Boh peue dum nyan? Na ben bajôh ureueng ka tuha, bajôh lé. Neuwoe kheueh keudè, keu lôn bèk na pike, lôn ka rayeuk, lôn mita neubi raseuki lé Allah. Neuwoe kheueh keudè keu masjid. Nyan asèe kubu droen, nyan meunyoe aneuk nyang teuhoreumat. Na aneuk teumeunan. Ti jok jaroe, ti jok jaroe, ti jok jaroe tu. Na aneuk lôn nunggu. Ayah, lôn ka rayeuk, lôn daleh pih ka lôn peuseukula, lôn ka na bu, lôn adak didik gaji. Mak aneuk miet lôn pih na buet dak guru-guru SD. Bèk na pula bu uroe nyan, neuwoe kheueh keudè. Ngon dua boh pintoe nyan. Na dong keudè nyoe mak, 700 ka itong lé goe dua pintoe. Man peue ka 2,8, hon angkot nyan. Droen ka 74 ka umu. Nyan meunyoe aneuk teuh, aneuk nyang sayang keu ku. Ci neumita sigoe lam keucamatan pasangan nyan. Tapi meunyoe aneuk tanyoe aneuk jeuet keu musoh, aneuk musoh, jak bak meuseujid, droe-droe aneuk meuseujid, biet-biet hana utak droe. Kan eu yah lôn ka bangai, keupeue nak teurimong wakeuh macam nyan? Kiban nyang kubah purée, ya? Meunyoe meunan, meunyoe pat surat cok pulang tadi. Ka beureh jih. Aleuh tawakeuh sungkét pu aneuk. Jiancam emosi pasti. Nyan meunyoe takheun hana ilôn tuan, hana tuan keu nyan keu keurôn pu aneuk. Ya, meunyoe hana ileumèe meudarat. Nah, kembali tu kepada masalah umu panjang hanya dua saja ada bahas nyoe. Umu panjang rezeki berkah. Ya, sebagai judul tausiah pagi ini. Kemudian kali tacik saja, bahwasanya udép umu panjang bukan bilangan tahun, tapi hanya nilai dalam menit-menit udép. Nyoe lagèe nyoe, nyoe, nyoe kok panjang umu beungoh nyoe. Bandai tapeugah bunoe ilmu daya keunoe. Ada jeuet tamboh bola, beumati tiba tajak-jak woe meunoe. Bèk maté teungoh meutamah meuhai lampôh. Kok peudeh teungku meuhai lampôh. Teungoh yum lampôh ka takira-kira lom lé 6 miliar lagu. Ka maté. Nyaman geupreh teungoh deuh yum lampôh. Kok sakét teungku. Kok sakét. Beuna meudalam galon tuan dan nyang mandum, nyan dua peue nyang paleng geulah harta ngon peurumoh muda. Nyan na peugah meusoe nyan. Nyan potensi nafsu dayeuh. Ka keuh, miseue tanyoe nyoe kana nyan dari rumoh, tanyoe ka kaya, peurumoh dua boh mandua muda, trok peurumpok. Trok peurumpok ikan batamé. Icok peurumoh ipék honda jih. Ipeugah jaroe bunoe tanyoe. Kiban nyan. Meuh icok, dumpôi icok. Nyoe ka ikah nai pleuh. Ha, icok peurumoh lam muda lam kawan, icok ipuplueng rot keu tanyoe. Ipuplueng le, ipuwa jih lom meunoe ikeue honda. Keu tanyoe. Kiban nyan, kiban perasaan até tanyoe. Azeub that kan? Nyang keu lhèe azeub, maharaja azeub. Nyan salah mantong jih tam keu laén di putôh taloh. Nyoe geurampok nyawöng teungku. Geurampok nyawöng tinggai keudè, tinggai tanoh blang, tinggai moto, tinggai uma, tu ya tuan gua luar biasa tersiksa batin nyan. Ya, biar ubah tu. Ya, keumbang sih. Deuh-deuh nonton bekas saboh sejarah jameun ureueng paleng angkuh. Geuseumaté lé Tuhan bak puncak keangkuhan jih. Ka nyan ureueng super dan power lom. Geukheun bak tentara-tentara penjaga nyoe uroe nyoe lôn keuneuk jak kreasi keu pantai. Meusti basa nyoe kali gak jemput nyan artis-artis Jakarta, artis Bollywood dong gak jok untuk goyang di pantai. Nyan geuba ka saboh moto nyang rayeuk. Peugöt makanan keu lôn nyang paleng mewah, bi pakaian mewah, keundaraan mewah, mita lah lé tentara. Geuéh deuh, jameun guda. Nyan nyang beuhati-hati that nyan. Nyang bèk tuwoe tabunoe dua, umu panyang, rezeki beureukat. Nyan boleh, nyan ban tanak galang uroe nyoe. Sisa udép deuh. Geuéh deuh. Ipru lé Iblih lé dum, ibeudôh sombong. Ibeudôh sombong memang ka trok bak pucak sombong. Allah rupanya gobnyan keuneuk peumaté gobnyan uroe nyan. Kheun bak malaikat maut, kajak cok nyawöng si uroe nyoe. Kujak aju. Geungui bajèe tuha, leuweue tuha, geuboh sudong, sudong itam lagèe awak meulaôt, meulaku hana tuan keulôn lagèe nyan lah. Kadang-kadang nyan resmi. Malaikat jeuet geutampil droe keu macam-macam manusia. Ngon nabi muda tari mangat bèe, meunyoe ngon ureueng jahat, meunan-meunan lah. Jadi geujak, "Assalamualaikum," geukheun. Hana geutôk saleuem. Meuteu'oh kan, hai gobnyan ureueng hebat, peue ureueng-ureueng com ôn bi saleuem keu kèe nyan. Awak com ôn. Meunan keu hi ureueng jaweuet. Bi saleuem, hana geuseuôt. Gobnyan paleng hana antik. Wakil bupati lah bi saleuem, baru teuseuôt. Peue ureueng-ureueng koh ôn lam ria bi saleuem koh, bajèe kuto, tudong bak ulèe, han geuseuôt. Nyan dum angkuh kan. Keudéh jinoe bangka meuteumé tu kan, ka tamah reben kacamata bèk deuh. Nyan di ureueng tanyoe, nyan na bacut meunan. Jadi nyan doso, nyan tuka-tuka keubah inoe, meutoleng deh. Nyan bèk ituri, nyan kai. Nyan ka meunan bèk na payah beuet jih. Sembayang lam payah beuet. Ya, betul. Ka keuh hana geuseuôt, geubi sigatik, "Assalamualaikum." Hana geuseuôt cit. Jadi ka trok bak titik maté, trang geumata lom guda. Ilôn na paleng bajeueng droen. Baru geuteumani meunyoe paleng lôn, lôn dan turi. Hai hana, hamba Allah tu mandum. Keudeh preh. Pat, oh, nyoe pat, bak teungoh kakak musik jih. Jadi teungoh na ureueng goyang kan, Amerika, Inggris, Prancis dan Brasilia. Ideh bak pantai. Ideh ni preh. Inoe hana gèt sagai. Hana payah keudeh, Pak, ai keudeh. Neusingét mantong punyueng lungsa, BU sagai. Ka geupeuleueh, ka geupeuleueh lé taloe kuda. Ka geumat ngon kong. Malek meuet mat, walaupun taeu BU, tapi teukuat geumat nyan, hana peue tameulawan nyan. Lôn peugah BU banyak lé, tinggai nyan lé ngon ambo. Keunan taeu, nyan ka maté di Amerika, maté di Jepang, masa peue nyang maté ureueng. Geutanyong kiban cara droeneuh keureuja nyan. Na tatu'oh donya ngon lôn. Ya, na, na. Donya ngon malek mot, lagèe tanyoe bola ngon pemain bola nyan, bola lam lungkiek pha. Na payah tajak keudeh tasipak. Bèk neumeuke kiban malek mot. Nyan bit na malaikat meunyoe geuyue uet bumoe lé Allah, lagèe tanyoe uet aneuk lansan kuaji. Nyan bit na malaikat. Nyang gulam arah peuet jinoe, peuet droe aki keudeh beureutoh langèt keutujôh. Tateueng keunoe hana kamuphom, nyan tak seumike ngon utak. Ilôn kujak meunyoe na aki kamuphom nyang keudeh ka ilôn teuh. Hana. Nyan lagèe ureueng kheun, peue takheun, pat malaikat 70 droe, 70 ribèe pat lé, seudangkan kamba teuh 4 kali 4. Pat leupah. Nyan bèk seumike akhirat ngon utak tanyoe, kon meunan, nyan ngon iman mantong. Nah, jadi ka keuh, kana donya ubit that atau contoh jih lagèe tabak linto barô pajoh bu di meja, hana payah jak, maka geucok mandum. Ka keuh saat geuteukui. Lôn malek mawöt, grai beudôh ulèe kudu. Meunyoe meunan neubi keu lôn tempo saat lôn neuwoe, lôn na wakeu hareuta, lôn na hibah hareuta, lôn na pulan-pulen. Hai, ilôn uroe nyoe han jeuet kubeuet langkah, meunyoe hana kuramah nyawöng kah. Nyang ramah lôn kheun, kon nyang kheun lôn kheun. Ya, jadi hana kurang. Sira geukheun, pok rhot, keunoe yue pruet guda. Ka menyuka-nyuka teuntra, ka nyan budi dum bak jaroe han jeuet keureuja. Han di-eu jih. Peue jeuet keu raja ka rhot pruet han di-eu malek mot. Hanya ureueng theun maté sajalah nyang nampak malek mot. Nyan, ban meunan keuh jadian bak ulôn tuan di baroe-roe, maka tiba masanya, insaflah diri, selimut putih akan dibawa. Keujeuet-keujeuet pakèk lam putéh-putéh Nabi, ngat bèk aséng lah ulèe tanyoe, nyan pakaian resmi. Jak Arafah, ihram, pakaian putéh. Jak masjid, pakaian putéh. Hari-hari putéh. Wa kaffinu mautakum, bungkuslah mayatmu dengan yang putih. Karena itu sangat dicintai oleh Allah. Maka, kembali ke umu panyang. Umu nyang paling ét, umu nyang abéh bak buet pura-pura. Teuh pura-pura, abéh umu tanyoe bak tanonton bola Juventus lawan Arsenal. Tambah menit, tambah kopi. Ya, ban. Tanyoe ta-eu, gob meukat ubat na ureueng eu. Peugah na uleue, ka uleue nyan tergiur ureueng. Padahai pane uleue nyan. Di nan kareh ureueng mantong ngeut ureueng. Tuhan kalon deh. Allah, ureueng mantong, dipée kali ada main-main. Ai, peugah nyoe akan kita buka sini, ada ular tengok. Ka geudang thong kot namanya. Nyan umu terpuruk unggoe jih hana yum. Jadi, meunyoe lagèe lôn peugah bunoe, umu nyang panyang, até geupeuriksa lé Allah mana jih sabe-sabe lam keubaikan. Mandum keunong balah terpuji. Geuéh keunong phala, geupajoh keunong phala, phala. Sabab keuneuk geupajoh ngon na teunaga ibadat. Bèk iganggu geuduek ai tinggai meunyoe deuk deh. Ai keureuja. Keunoe peudeh pun meunan lam ulèe. Nyoe deuk deh. Jadi geupajoh, geuuse keukacauan mangat beutah di masjid. Geubi phala pajoh nyan. Jadi geupajoh phala, geuéh phala, geujak phala, geuwoe phala, keupeue geuwoe hana geupiôh-piôh. Teuingat bèk gadôh phala meururu bak rau, hék that bak tamita phala. Geupasol, geucrek bagah-bagah ju bèe ru. Oh, nyang geutéh ni Nabi, lheueh ka teubiet, jak woe rot jalan nyang pendek, ngat ijang trok u rumoh, bèk teucuri keubaikan oleh hal nyang tidak terpuji. Nyan pih ka phala. Jadi geujak phala, geuwoe phala, umu panjang. Nyang keuh keupada lôn tuan dan nyang mandum beulagée nyan tamohon bak Allah. Adak na bacut ngon peusinggah lom rezeki, nyan tiep uroe pih jak bak sosial. Meunan si Umu beuna lam dua boh watée, meunyoe geudong dang ék limong, tak salat. Dan beuleu tapiôh seumeujid. Leubeh-leubeh Umu ka watée 50 bék lé. Ada deh nyan prip. Ka prip panyang dia. Bak tapike bola ka trok bak kotak penalti han tatimbak aju. Tanak ba utan pane ék taba lom dan ka tuha. Dan kana wakeu ju bék lé rencana tama. Ideh ju tama tengok tum tatimbak lam bola. Hai memang ipo ka lima ureueng tuha, tapi phala jih rayeuk kana geupike nyoe kupajoh nyan lé bak wakeu deh. Meudaleh meunan nyan sipak rijau ubit, ubit poin jih. Bahkan Nabi nyang paleng gét, tanyoe muda, keubutuhan rayeuk, reuncana tanam kawén saboh teuk, tapi takoh mandum nyan, ho tatrek, tajok keu masjid. Itu super phalanya. Cuma meunyoe ka tuha lagée lôn tuan, tapajoh ngon jeli, alah ba seukang tadi, ba tapajoh pih ngeut-ngeut lam ulée teuh. Nyan na phala? Na, tapi ubit leumah. Tapi jeuet mantong keuseumpatan berbuat untuk memberkahkan rezeki, boh harta keu masjid, supaya kheun paleng kureueng ibadat mandiri. Insya Allah, mudah-mudahan keu lôn tuan dan keu mandum, sabe-sabe ya Allah naikkan tanyoe ngon taufik sehingga tanyoe terpanggil hati untuk beramal akhirat. Itulah pembela tanyoe dunia dan akhirat. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.